Телей ыттисене кирлӗ пулни. Ҫак ятпа ача-пӑча ҫыравҫи, драматург, куҫаруҫӑ, СССР тата Чӑваш АССР писателӗсен союзӗн пайташӗ Валентина Чаплина ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине унӑн ячӗпе уҫнӑ библиотекӑра паллӑ турӗҫ. Ку уяв республикӑра ҫитес ҫул ирттерме палӑртнӑ сумлӑ ҫынсен ҫулталӑкӗн пӗрремӗш ӗҫ-пуҫӗ пулчӗ. Валентина Семеновна ҫавра ҫулне халалласа вулавӑшра ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттернӗ. Ачасен ырӑ юлташӗ интерактивлӑ кӗтесре литература экскурсийӗсем, унӑн хайлавӗсем тӑрӑх театр постановкисем лартнӑ, Раҫҫейри писательсен союзӗн пайташӗсемпе тӗлпулусем иртнӗ тата ача-пӑча литература пӗрлешӗвӗн пултарулӑх ларӑвӗсенче ҫамрӑк авторсем сӑвӑ хайлама вӗреннӗ. Ҫавӑн пекех юратнӑ ҫыравҫин сӑввисене илемлӗ вуласа тата хайлавӗсем тӑрӑх ӳкерчӗксем хатӗрлесе тупӑшнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене шӑпах Валентина Чаплина ҫуралнӑ кунӗ чысларӗҫ. Брянск хулинче ҫуралнӑ Валентина Семеновнӑна шӑпи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче эвакуаципе Чӑваш Ене илсе ҫитернӗ. Литература ӗҫне хастар хутшӑннӑ, ытларах вара пӗчӗккисем валли ҫырма кӑмӑлланӑ. Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗнче 30 ҫул ытла хӑйӗн сценарийӗсем тӑрӑх хатӗрленӗ кӑларӑмсемпе пӗчӗк куракансен умне тухнӑ. Радиокӑларӑмсем те хатӗрленӗ. Валентина Чаплина пурнӑҫран уйрӑлни 20 ҫул иртрӗ пулин те вӑл паян та пирӗнпе пӗрлех, теҫҫӗ библиотекӑра ӗҫлекенсем. Чӑннипех те, кӗнеке тусӗсене алӑк урати урлӑ каҫнӑ-каҫман хӑйӗн сассипе, ӑшӑ кӑмӑллӑ калаҫӑвӗпе кӗтсе илет Валентина Семеновна. Вулавӑшра унӑн ячӗпе пысӑках мар музей кӗтесӗ те йӗркеленӗ. Кӑсӑклӑ материалсем пухассипе малаллах ӗҫлеҫҫӗ. Валентина Чаплинӑна ҫывӑх палланӑ, туслӑ пулнӑ ҫынсен асаилӗвӗсене ҫырса илнӗ. Валентина Семеновнӑн юлташӗ каланисем, унпа пӗрле ӗҫленисем, радиора, телевиденинче ӗҫленӗ ҫав мӗнсене пуҫтарнӑ эпир чӑнах та пысӑк база данных пуҫтарса хунӑ. Мультимедийный установка ҫинче вӗсем пирӗн веҫех пур. Экскурсине килекен ҫынсене, ачасене кӑна мар, пысӑк аслӑ ҫынсене те уҫса кӑтартма пултаратпӑр. Ача-пӑча библиотеки пӗчӗк вулакансене хальхи йышши сӑн-сӑпачӗпе пин-пин ҫӗнӗ кӗнекепе савӑнтарать. Валентина Чаплина кӗнекисем вара ҫаплипех чи юратнисем хушшинче. Ашшӗ-амӑшӗ те ачалӑха аса илсе тепӗр хут тытса тишкерет, ачасем те кӑмӑлпа вулаҫҫӗ. Валентина Семеновнӑн кӗнекисем ачасен вулаҫҫӗ. Самый юратакан кӗнеке ӗнтӗ вӑл «Юля в лесу». Ӑна ӗнтӗ пурте пӗлеҫҫӗ. Эпир хамӑр та пӗчӗккӗ чухне вуланӑ. Тата «Голубая ниточка» и «Варежка». Юратнӑ авторӗн ҫавра ҫулне паллӑ тума хулари библиотекӑсенче ӗҫлекенсем, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ, ҫыравҫӑн тус-тантӑшӗсем пухӑнчӗҫ. Уява кашниех асӑнмалӑх парнепе ҫитрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Андрей Шоклев.